Vertigo. Mais nous allions oublier Pierre, notre héros, joyeux et souriant. La musique. Bonjour Pierre Do. Bonjour Pierre-Philippe. Nous allons parler avec vous sur les lancers de ce film Moon Age Daydream, documentaire complètement halluciné et hallucinant consacré à David Bowie, signé Brett Morgen. Eh bien, nous allons nous pencher sur la musique de David Bowie et vous allez nous proposer, vous aussi, un voyage immersif dans l'univers musical du chanteur de glam rock anglais David Bowie. Exactement, mais cela à travers un thème pas trop dépaysant tout de même, il faut pas exagérer avec l'immersion, le thème de la chanson française. Car David Bowie, vous le savez peut-être déjà, a été le premier à traduire l'un des plus grands tubes francophones de tous les temps, comme d'habitude de Claude François, en 1968, sous la plume de Bowie, et un an avant My Way. Ah oui, ça donnait cela, Even a Fool Learns to Love. Démo. There was a time, the laughing time. Mais je sais pas, c'est lui qui chante là? Oui, parce que ou alors c'est Claude François en anglais. Bon, alors son texte finalement n'a pas été retenu, mais tout n'a pas été perdu pour autant pour Bowie, car celui-ci a gardé bien chaudement dans un coin les accords comme d'habitude. 3 ans plus tard, David Bowie sort Life on Mars. Dans les couplets reprennent, oh surprise, l'accompagnement du tube de Clo-Clo. Ah oui, oui, oui. Oui, la preuve, évidemment, l'accompagnement est pareil, on peut faire chanter Claude François par-dessus le piano de David Bowie. Je me lève et je te bouscule, tu ne te réveilles pas comme d'habitude. C'est même mieux, je dirais. Sur toi. Ouais. Après, on a toujours envie d'imiter Claude François. Et froid, comme d'habitude. Ça, c'est toujours tentant pour les adeptes de l'imitation. Juste avant d'avancer plus loin dans mes comparaisons, je dois préciser une chose. Je sais que les chansons de Bowie sont pour la plupart très variées, avec des harmonies souvent inattendues, des rythmes, des accords qui changent énormément, oui. Mais tout de même, on peut y retrouver ça et là des clichés dignes de bonnes vieilles chansons françaises de la même époque. Alors, allons-y avec quelques comparaisons amusantes. D'abord, la mélodie de Life on Mars, son couplet. Elle n'est pas très loin d'un des pires vers d'oreille francophones sorti en 1978. Attention, Hervé Villard, nous, la preuve. C'est ignoble, c'est odieux. Et ça reste en tête, merci beaucoup, ouais. Jusqu'au bout. Bon, j'arrête là. 2 ans plus tard, on retrouve les accords de ce même Life on Mars dans un des slows les plus sucrés de la chanson franco-italienne, on va dire. Oui. Pierre-Philippe, retrouverez-vous son titre? Ah bah oui. Ah non, Diamo, Umberto Tozzi? Non. Non. Cocciante. Oui, c'est les mêmes harmonies. Bien. Passons à un autre titre de Bowie qui ressemble aussi à de la chanson française. Eh bien, c'est son premier hit, Space Oddity. Le refrain est basé sur une série d'accords hyper clichés à la base d'un hit yéyé sorti en 1965. Donc ça... Ah, je vous vois venir. Aline. C'est mieux. Bon, un dernier exemple, le fameux Changes, Changes, publié sur le même album que Life on Mars en 1971. On peut l'accompagner par la chanson française la plus connue au monde. La venue. J'avais envie à n'importe qui. Mais je garde le meilleur pour la fin. Là, oui. Bien sûr, c'était Les Champs-Élysées de Joe Dassin. Enfin, c'est une reprise, en fait, une adaptation en français. Oui. Un remix pour terminer cette petite démonstration de l'importance anecdotique de la chanson française dans l'œuvre de David Bowie. Prenons son héritier par excellence dans la grande chanson française et son plus grand succès, qui, ça tombe bien, parle tout comme Let's Dance de chorégraphie.
C'est honteux. C'est honteux, Pierre Do. C'est joli. honteux. Je trouve Oui, ça- je trouve mais beau. merci quand même. Changes. Don't tell that to blow up out of it. Changes. Where's the shame you've left us up to our next to it? Down there.